Dad versus mom. One point. Si mama. Kaya mo na day. Kaya mo yan mo. Dupong si mama. Ida 0. Ilan score? 2-0? 2-0. Sige ulit. One point si daddy. Ay, si mama. Two biscuit. Uy! Sayang. War ka na, ma? Lapit na ulit. Huwag mo patawanin, nihigil ako agad eh. Nihigil ako agad pag natawa ko. Tinatawanan mo kasi daddy. Yan, kasalanan mo din. Manalo si mama. Ay! Sorry. So, bye-bye guys.